Oke guys, kembali lagi Joker Gaming, dan kita hari ini ke cara tutorial membuat panah petir ya guys ya. Kita pernah mulai dan kita di sini. Oke. Oke, tunggu bentar. Ada persikan sedikit ya guys ya di sini guys. Kita sing ngisor ki yo. Sita iki yo. Oke, dan kita sudah mulai ya guys ya tutorialnya. Bentar. Dan ini guys ya. Oke ya guys ya. Sepatu. Kita mulai dari sini, kita pakai panah ini dulu ya guys ya. Dan kita di sini menggunakan command block lagi. Main dong. Dari sini gitu. Tidak salah. Terus jadi ya guys ya. Dan kita di sini ulangi selalu aktif. Di sini kita akan men-setnya guys ya. Tuh salah. FE tutup kurung tipe sama dengan arrow salah arrow tutup kurung spasi dan kita summon salah summon underscore Ayo saiki. sudah ya guys ya. Dan coba kita